болх беш вола саг бехктокхаме ва шийна хьалхашка латта декхараш дизза кхоачашде, оттадаь низам леладе. Масса йолча заман лоархӀаме хиннаб ветеринара болх. Укх программе оаха вувцаргва Галашкара ветеринарни дактара кулгалхо Бекботов Мухьмад. 9 сахьат даллалехь дӀадолалу цун балха ди, из хьалкхе хьавоагӀа. Хало нах къахкаш вац, леладеш дола хӀама дега гаргадолга тешал да из. Лора говзал хиларах совгӀа, кабинете хила беза бизза лорий гӀирс, чуӀаш вола моттиг цӀена а, хоза а, из шедар кхоачашду укхаза. Мухьмад, хӀара Ӏуйранна уж болх бу оаш, бу вай? ХӀара Ӏуйранна 9 даьлча болх дӀаболабу оаха. На рабочем месте хул тхо 9 даьлча. И работаем до 16 часов. А так у нас рабочий день ненормированный. Это обращение бывает, сайна хул тха обращение дукхагӀа. Утром и вечером. Цудухьа ненормированный да тха рабочий день. ХӀара дийнахьа хулий наьха кхайкар? ХӀара дийнахьа хул. Это не считая ни выходных. Выходной уж дац, уж дац, обращение каждый день. Мухьмад, ма бия. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Марша воагӀалва. ХӀама дий, хӀама дац, дика дохк, дика кхест. Шо гӀа деш да, могаш дий вайста? ХӀама дац, мама. Я дар цига, невхар даха. Я, хӀанз. О, вий хьажа, воз хьо воббал бан майги, хьо вийж вен вашо. Хьажа да, хьожаргда жега, Дала аьннадале, мягӀийта вода. МягӀийта вода, привить дергда, хьожаргда жега. Из магар хӀама нормально дий? Нормально. Шо деш могаш ма дий? Вораш, тхона бераш нах бераш. А я сага мо, сага дӀаяхаш ма хой, холодильник, яллак, бажина, холодильник, дӀаяхаш хӀама хой, тӀаккха тхона бераш бе вораш. Каст-каста воккха ма хиннав, ай, яр кийча вар хьавара. Дийнахьа, бийсанна, даже ха яхача хана, вай коа воагӀаш водаш, кхычарна воагӀаш водаш ва. Аз цхьа чӀоагӀа цамогаш хинна, говр яр са цхьа хӀама яха, настара хӀама яха дий, цхьа нийсдале, кӀорго вазар дар. Со дайн дац укхо мара деш. Цхьа хьатӀае, цхьа флаконаш хулий, из мо цхьа пена йола цхьа хӀама яр. Из чу етта, из чу дулх чура нарастать деш, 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 деш. ДӀа-м кобрик хинна. Ӏодежар, йиза, хӀанз болх беш, лелар говрий. Мухьмад, фу лазар дар цу говра хиннар? ХӀама яха яр. Колотая рана. Колотая рана яр, тӀаккха привить даь, воспалительный процесса мягӀийта яха, смазать даь, мазь, ну, болх хьабаь тхоай, законно болх хьабаь, из даь, тоаенна дӀаяхай говр. Ну, кхы а чоалхане хӀамаш вӀалдайна ма хулий, Мухьмад? Дукха хӀамаш дайнад, мочевойн операци яь болх баьб аз говра. Вештахь рваный ранаш, волчьи побоиш, дукха хӀама нийслу лелача хана. Отравленеш, хӀанз обычно хӀанз додар вакцинацеш, уж хул тха. Весенний, осенний мероприяти оал цунах. ХӀанз иштта хьабаьхкача хана тхоай дӀа а дахаш, гӀулакх деш, из деш, из доккха. Кийча хӀама гӀулакха. ТӀаккха цу деш даргдолаш дац. Иштта цу гӀулакха етт йоагӀа телефон хьа? Цу гӀулакха етташ яр. Юртара доахан долча нахаца безам лелабу Мухьмад, царех цӀаккха бац цун телефон номер йоацаш. Хьайбай хьал лазар дита, моллагӀа лазар дарже, ше цу гӀулакха бехктокхаме лоархӀ ветеринар. Из юхатохара къахьег цо. Мухьмада оамалах атта варг хила деза-кх из. Антибиотикаш тоха аьннадар аз цунна, антибиотикаш тоха еза цунна. Внутримышечно. Ну, цкъа цӀайса тохаргья хьона, со дӀавоагӀаргва. Хьалдаха гӀаж да вай. Цефазилин. А, кхоц. Из аз цӀайса дергда хьона, со дӀавоагӀаргва. О, юртара саг вар телефон тӀа яр, варий? О, юртара саг ва, бӀарахой ва, телефон тӀа яр. Аз да цунна лозадаь шакалаш. ТӀаккха цига чу хӀанз хьажа. Цига чу хьалваха веза, мехий тоха. Дала аьннадар, укхун гӀулакх дергда, вай хьалдаха хьожаргда. Дукха ха я Мухьмадера болх лелабу, цхьацца бахьан долаш цӀагӀа Ӏен веце, дӀахо мел йолча хана балха хиннав. Хьайбашта Ӏунал дар, цар лазар тахкар, дайдар, из да къахьегамхочун керте оттадар. Из дика кхетаду юртарча наха, уж сутара хул лораволча бахка а, цунгара гӀо деха а. АргӀа-аргӀа шийга кхайка нах болча, укхаза чакхвалалора. ЙӀайхача хана геттара терко эш хьайбашта, дукхагӀа цамогаш хулаш. Бакъда шоай бала лазар дувца хац царна. ТӀахьежача долхочо зийна хӀама ца хуле, лазар гаьна дала тарлу. ХӀаьта ханнахьа цар хьал теркалдой, царна эшача дарба де аьттув ба. Пироплазмоз яхаш лазар ба ер. Хьадоаладарий цо? От клещей хулаш лазар да. Царна тохаш ба ер. ФусамбаьжӀа новкъостал ду цо. Хьа а лоацаш, цар новкъостал деш, иштта наьхе детт оаха. ХӀанз привить деш да пироплазмоза у жен. Наьхе тохаш. Хьаяхкийта езий, е ца бужа? Яхкийта еза обязательно. Фу хила еза? 21 день хила деза цун. После привития 21 дней к убою нельзя. К убою доаде йиш йолаш дац ераш. Да. Ва уж хозяинаш да вал, а доахан техача 72 часа шура йиш яц. Молоко в пищу нельзя употреблять. Уж положени яр. ХӀанз цу фусам-дас хьалоацаргда. Вай мах тохаргба. Тайп-тайпара ба лораш, тайп-тайпара я цар оамалаш а. Цхьаволчо кӀаьд тох кулг, кхычо Ӏинжий. Иштта да мах тохар а. Бекботов Мухьмад ший кӀаьд саг хиларга хьежжа, хьайбашца гӀож вац. Бакъда, ший беш бола болх кадай бу цо. Юртахой раьза ба лора балха. Ший аргӀах цун эшаш дола гӀо де хьож уж. Всё. МалагӀа моттиг тохаш я, ший къаьстта моттиг я-кх цун мах? Внутримышечно тохаш ба ер. Под кожу нельзя. Внутримышечно беций мах. От пироплазмоза. А цу тура дац оал укх молхах. Да, аз развести де кийчъяь хьаена ераш. Амма дац тха доаллар аьнна-м. Три. УстагӀа, малачо тийха, малачо тийха бац, тулба боацаш тайпа. Тулба боацаш хьаар дох оаха. Де кара ама де да дох. Эй, ерсий дош бу. Де дац, хӀама де дац, хӀама де дац. Хоза Ӏалам кхоттаденна листа хьунаш йолаш, шаьра аьлеш доагӀаш Беркати-Юртара галашка. Шоай кошка аьттонга хьежжа жа доахан леладу укхазарча бахархоша. ДӀалахка а, доаржаде а шорта моттиг я. Ветеринарни даькъаца кхайкаш цхьа дезалхо бац укхаза. Царна массанена товр де хьож Мухьмад, из бахьан хьамсара ва цар из. Ер-м укхаза мужичи массанахьа ва ер-м. Цхьаькха ва укхаза цхьа дермо дика саг ва чӀоагӀа мужичи Баланаькъан Мустапа яхаш. А ер ца хилча, тхо доахан леладе возможность яц, из леладе да. ХӀана, цамогаш хилча дӀа-хьа мича тӀа цхьа. Цамогаш хинна лазара хьа ца баьнна хиннадий хӀанз Мухьмада дарба деш? Хиннад. Цо хьабаб боацар урс дӀахьакхавоал. Эггара атта ма дий урс хьакха. Иштта я тха положени укхаза. Ну, лораш укхаза чӀоагӀа безаш ба. Ну, ахана условия хила еза, а ер лелаш ма бий ер, дийнахьа бийсан ба. Массаза нах лорхӀаш, эшаш хургва къахьегаш вола саг. Цо совдоаккх хьинар, дегӀа могашал дика хул цу мо болча наьха. Ветеринар вола Мухьмад ший болх чӀоагӀа безаш а, раьза волаш а ва. Къаьстта ше леладу хӀама тӀехьалла къоначар дӀахьор да цун дезар. Деррига атта долаш-м хилац, хӀаьта адамашта накъавалар да-кх деррига а ираз. ХӀанз дикагӀа я паргӀато, хӀана аьлча, ветучасток хьаяьй, нормальный, ай, всё нормально. Начальство, начальник тха Хидирова Аза. Тоже дика я. Лаборатория я, Ӏодехьаш цӀий действительно чётко проверять ду. Да, уже надёжно хул тхо цӀий проверкича. Бруцеллёз да дац. Да, цига отлично проверять ду, и на всё там проверки идут. Уже аттестаци чакхъяьнна лаборатори дика я вай. ХӀанз ветучасткаш хьаеш латта, ветучасткаш дика я. Да, эггара дикагӀдар дар вай хӀанз молодой поколени, уж балха хьабоагӀаре. Вот уж безар вайна. Молодёжь не так старается хьабахка. Кхыча хьалха безарг хургда-кх, е доахан духьал ду хац царна, только бех долаш мара хац. Кийча ва ер хьала. Тхона из деш хилча дикагӀа яр тхона. Хьай аргӀагӀа мел чӀоагӀа новкъостал де хьожаргва хьавена сага? ВаллахӀи, сай низ дӀа мел кхоачча хӀаман новкъостал дергда. ХӀана аьлча хьайбашта да оаха деш дола новкъостал, укх сага дац. Хьайба да оаха деш дола гӀулакх. ТӀаккха хьайба лораш аьлча, тхона тӀакхадолаш да уж. Тхо деррига старый работникаш да тхо, хӀанз укхаза ветеринарный болх мел бер старый работникаш да тхо. Да, желательно, хотелось бы молодёжь обучить, да, молодёжь дӀайолалийта. Мел хоза лераш дийций, Бархьажа? Баркал. Дер да, иштта хоза доландаь, иштта доландаь хьайбай лораш оал тхо. Ераш эшаш доландаь, вай гӀалгӀай дий, царна чӀоагӀа эшаш хӀама я, доахан ераш леладарах, ахана баркал ала, сагӀа хилда ала дезаш да ер. Ераш леладарах. ХӀана аьлча, ераш акхар лела ца деш, дика а, во а, деррига а акхарца да вай. Акхарца да вай. ТӀаккха ераш ца могаш хинна, ераш дов доладелча, Ӏа хьай болх хьа ца бича, харцахьа болх ба ер. Массадола хӀама цхьа тамашийна хоза кхеллад Дала. Хьайбаш, оалхазараш, оакхарий, хьаждир ший хозал йолаш я. Хьайбашта юкъе белгала хоза говраш я, уж лелачар дукха да царех лаьца дувца. Лозаяьча бакъилга дарба деш ва Мухьмад, цунга фу хьал да хьажа дахар тхо цхьана. Гуш дар из дикагӀа йолга, лорий дарба цунна тайна хилар. Укус хиннай цун, хӀанз-м дика хиннай из. Хиннай из, Мухьмад, из Ӏаян мас хьийкхай цун, тух берхий запас цун, и нашкост кхехка из йиттай аз цунца. ХӀарачун ший-ший лазар да. Говра хулар доахан хилац, доахан хулар говра хилац. Разный да лазараш. КӀезига аьрдагӀо я говр, йиций? КӀезига аьрдагӀо я, хьалаьца чуяла я из, иштта лелаш говраш я уж. Вешта дукха йоаццаш хьаллатта, Ӏайхаре хьаллаттар. Дукха йоаццаш цунна обработка я. Чесотка даьннадар цунна. Дика я из, ял къахетам, махти я болх беш, тӀехьа дика я из. Да, чӀоагӀа шийна ка етташ, чӀоагӀа мухьал дар. Чесотка даьнна из дар цунна. ТӀаккха хӀанз уже тоалуш ла, тоаен, почти тоаен яьнна. МаьхӀи теха, тоаен из, уйр мехка теха, оаха хьаздетт цунна. Лазар хӀама долаш хана, из говр дӀа-хьа хахка, кхераме дий из, мо дий из сага? Харцахьа да, сага новкъа деце, говра тӀера, говра дӀатӀадалар, из да эггара чӀоагӀа дар. Сага хьатӀадаргда из, хӀана аьлча, чесотка сага доал хьатӀа, дӀатӀадоал, опасно да хьона. ТӀаккха хьажа везаш хул ераш. Хьажа везаш хул, лечени е езаш хул. Укхо обращаться а дийя ду, хӀана аьлча, ший дӀадолалуш обратиться ду укхо. БӀаргана далар ца хьежаш. Мухьмад, тхо хӀанз хьатӀадоладеннге я хӀанз укх говрашта. Да, дуьйлалар, къаьстта Мухьмад бӀаргавайча, хӀанз укхо ма чий говраш. ДӀайодара тӀера хиланзар. ДӀайодара тӀера хиланзар, со хьежав акхарга. Мухьмад укхаза воагӀаш хьожаш ва акхарга. ТӀаккха цудухьа, дӀайодара тӀера хилац. Галашкара бахархой шоайла барт болаш, юртара моттиг лораеш, лостам а, дика-во а шоайла хьожаш хьабоагӀаш ба дукхача хана денз. ХӀанз а из доханза да укхаза. Нах шоаш хьаьнал, къахьегама тӀакхувш, лартӀа хилар белгало я из. Мухьмад ший хьайбай лорхӀаларга хьежжа, дукхагӀа бувзам хул доахан леладечарца. Царна хьамсара ва ветеринар. Мухьмад ца хилча царга йиш яцар. Ер нохрий леладу укхо, е доахан леладу укхо. Къахьегаш волаш саг ва-кх вай, вайнаьха Ӏаьдала аьлча, ше иштта вахача метте къахьегаш волаш саг ва-кх, хьаьнал ший сискал йоаккхаш. Акхарца мала пайда бу Ӏа? Акхарца пайда хул, зе хул. Дукха хӀама хул царца. Де Аллахь, бакъдар аьлча. Хьайбаш дукха дезар да-кх акхар хул пайда. ЦӀугӀун цани, е мо хьалкхийна цхьа говр дика тенна, е мо елаш, яхка елаш. Цу эсала де дӀаяьккха, цхьа кӀира дале елар. Цун фу хилар хац сона. Хулий цхьа лазар-м хиннадац цун хьахетар, оакхо лаьца елий цхьан тайпа. Оакхо лаьца из да. ЧӀоагӀа йоа укхаза, бекъа йоа. ЧӀоагӀа цӀена говр яр яхка елаш. ТӀаккха хӀанз ераш дӀагой, тоже чо цхьана лаьца елий, цхьа хӀама де. Цхьана цхьа шакал саг хьокхаргья иштта. Из да акхар. ТӀаккха цу ишка кӀезига лораеш хул ер зӀамига шоана дий, юхе волча дани хьайна гаьна, укх шортта бутт хӀама мий укхаза. Цу ишка кӀезига лораеш хул ераш. ХӀанз иштта ба-кх оаха беш бола болх, хӀанз ер ба-кх ветврачаша беш бола болх. Тхоай дӀа а доагӀаш, хьа а доагӀаш. Ну, желательно молодёжь чӀоагӀа езар тхона. О, Фашкарга иштта Мухьмад хьавихьа мах тохийт, да лучи еза йола молха мала я аьле хаьтта-хаьтте, цу молхашца цун сехам луча аз ераш. Доахан ераш, тӀаккха мозаш акхар етац ераш, юнза хьо цергаш етташ, Фашкарга из, цу ишка из тохкаш да. ХӀанз Мухьмад цӀагӀа воацаш нийсвенна вий хьона, цхьа кхыча йига еза, кхыча. Да, нийсвенна дац, байла дац, бакъдар дийца, машен хьалайта хьона аьлча хьона, ай, тесте ши Ӏам кхоач, Даьла кхоач, Ӏалашка баьнна яхац, ши Ӏам кхоачац. Мухьмад Ӏавина хьажа, хьажав, Даьла, махий техад. Де дезар, из де дезар, хьа а оал. Обычно оаха дер фуд? Весной, осенью вакцинаци ю тхоай. А вынужденная вакцинаци мара яхача хана е бокъо яц тха, хӀана аьлча, чӀоагӀа нагрузка хул доахан. А так лечение необходимое из ду, пироплазмоза, дукха хӀаман из ду, кубка, дукха хӀамаш да. Дукха тамашийна сакъердаме хӀама дайзар сона ер программа дӀаязъеш. Говраш лелаеш нах, царех хьадувцаш хӀама геттара сакъердаме дар. Юртбоахаме къахьегаш ловш наха, цун безам тӀагӀоргболаш, дукха хӀама дайра сона укхаза. Ер хӀанз примерно хьай цӀагӀа хилча, ер лораеш, ваха везаш хул хьа, хулий примерно. А хӀанз из дӀа а елла, из Ӏайхар унца елхайий, цу хана лорае еза хьай паргӀата хила мара. Укхун юкъе говр йитаргьяц хьона цо, я кхы дайтаргдац хьона цо. Кхыйола говр юкъе йитац цо. Сторож вий, как будто ер лораеш дац, из морг ва-кх из дӀа а ер укхун юкъе. Из елча хана хьакхера веза цхьа. Массадола хӀаманга хала дезаш тайпа да? Да, да, да. Да. Дола да. ЦӀен да ва-кх из. Из да бакъ бӀаргагой хьона, цун я бакъ я хьона из. Из бакъ лораю цо, цу бакъ хьона ший хьатӀа хӀана дой хӀама дац хьона цо. Из цхьа хӀу да хой хьона, хала говраш. Хьал хьона цун я, цун из бакъ я ца хулий, из бакъ ювцар. Из ю. Да, да, из зӀамига йолча хана из бакъ ю. Юха шийна бакъ хургйолаш, иштта а хар. Природа иштта ераш. Дала иштта хьакхелла ераш. А шийчун хӀама дац, шийчун хӀама дац, шийр. Ший да, шийр лораю цо, иштта, е хьайба, е говраш цхьанна хьайбах, иштта йоацаш ераш, хьаькъал долаш ераш ваха. Яллахьи. ХӀанз вай иштта латтий. ХӀанз вайна хӀамаш хов да, говраш хьагучаргья аьнна хет хьона, хайий, примерно, хьона ха хац хьона из. Уже цича дӀахьежаш, да, хьалтӀа. Говраш Ӏо ца яхкийта укхун. Я, ю чӀоагӀа лормаш я, аз зув, даим цу хӀу да хьожаш. Дика сторож ва, дика охранник цун укхун. А из говр халкъ Ӏомабалар мишта да, хӀанз къаьстта моллагӀа говр Ӏомалургйолаш хул е, Ӏомале магац царна, мишта хул из хӀама? Ӏомалургйоацаш говр вал, е мичи Ӏомалургйоацаш говр яц. Ший мелар Ӏомалургйолаш я, говр хьаькъал долаш хьайба да. Ший хьаькъал хиларга хьежжа, говр шийх саг кхераш хулий, тӀаккха дӀадегӀал ятаргья цо. ТӀаккха Ӏомалургьяц цо. Кхераш яц царех. Говрах кхераш яц. ХӀана аьлча, укх говраца хьо майра хилча, хьоца царна отношени дика я хар. ХӀанз дӀарчу малх тохта бац дӀатӀавахача. Цу говрашца Ӏам ца Ӏамаьрша лораг. Аз любое время хьалаьций, борд дӀадийкий, иштта ца тохий, борд дӀадийкий, дӀаоттае тох. Из доагӀа. ТӀехьарча хана хьалха санна дукха леладац наха доахан, цӀаккха хилацар, цаӀ е шиъ етт боацаш. ХӀанз а ба юрташка доахан лоаттадеш, тайп-тайпара породаш кхееш бола нах. ДукхагӀа малагӀа доакъар оттаде деза, мишта хила беза къахьегам дувц программа турпалхочо. Зе крестьянско-фермерское хозяйство яр Хашиев. Укх пород красностепной, чернопёстрый, разные укх пород. ДикагӀа малагӀаш хул? Укх чу дикагӀа, е вай красностепной даражи, шведская порода хул укхаза. ХӀана аьлча хьалха колхоз йолча хана укхаза леладаьд шведская порода. Цу хана денз хьа уж дикагӀа хул тхо, хьал да швецаш яц укхаза. Красностепной да ераш, чернопёстрый да укхун доахан. Укхун разный доахан да, калмычкаш я укхун. И калмычки дика хул вай долча, калмычкаш. Мухьмад, Ӏодуллаш дола доакъар дий, дукха дала дезаш хул, е кӀезига долаш дикагӀа да, е хий дукха оттаде деза, боарам бийца хӀаман? Боарам ба, ши-ши бежана боарам ба акхар, дӀа молодняк, молодой ераш латт, укх чу тема ераш латт, акхарна дукхагӀа деза доакъар. Царна кӀезигагӀа деза. Ялат доакъар, да, ши цунга хьежжа упитанность я акхар. ТӀаккха дегельминтизаци е езаш хул акхарна. Маьхий тоха дезаш хул акхарна. Маьхий дика тохийт сога укхо. Шийга дӀа ма аьллинге хьай сразу, Мухьмад, гӀулакх хургда хьона, уж раскол йоал укх чу. Шортига дӀа а даь, ераш акхарна на месте тох, а ала лелачарна цхьа 70-80 голов ба, царна расколаш тох оаха маьхий. Доакъар дикагӀа малагӀа да акхарна? Доакъар акхарна йоалае, комбикормаш я из доакъар. ХьажкӀаи, ячмени, из ю акхарна. Ахка заман, чулатташ доахан, ахкан Ӏай, сухой корм ю, чулаттача. А так, сочный кормаш хул. Акхар дикагӀа тоалу ераш, сухой кормаш ю уж. ХӀанз иштта латт, на сухом корме латт ераш. ЧӀий моттиг хилар да-кх хӀанз. ЧӀий моттиг дика даь я укхун, проветриваться деш, дика, доал дика ду укхун. Уж городе бахараш, укх юрта бахаш нах къасхьийгача хала хургда. ХӀана аьлча укхазара ер дулх дӀацадеш городе хургда мичад. ТӀаккха ераш наьна са латташ я укхун. Ераш хьатоаенна ма яьллинге Ӏай, из дай. Ярмаркаш йолча хана ярмаркаш тхо, иштта тхо, дукха из ду укхо. ТӀаккха къахьегаш волчун новкъостал де ма дезий. Из да-кх из. Ах ди сиха дӀадаьлар, ламаз ха гарга отташ латт. Мухьаммада цо болх беча метте цхьана Ӏочудахар тхо. ГӀулакхашца, леладеча хӀаманца, оалача дешашца Ӏимера саг ва из. Бекботнаькъан Микаил Мухьаммад ваьв 1946-ча шера хьаьналча дезале. ЦӀагӀа Ӏомадаьд цун къахьега а, хьайбашцара безам а. КӀезига ха яц цо из болх лелабу. ХӀара ди иштта къахьегамах дизза, дукхагӀча наха накъ болаш хьавоагӀац. Со дийша 10 класс яьккха ваьннача хана денз хӀама де ва. Деша эттав, Назрановский совхоз-техникум окончить даь, цигара болх бе дӀаволавеннав, по направлению Гаргорский хиннав со эггара хьалха. ТӀаккха цига кӀезига болх баь, Сунженский районе хьачувенав. Къаьстта укх профессех? Укх профессех. С 81-го года ва со укх профессех болх беш. Из болх безбалар мишта хилар хьона? Да-нана бар шоай къахьега? Нана яр са ветврач. Цига цунца цхьана новкъостал де оалаш, из деш, техникуме со деша оттале, вакцинаци еш, цӀий доаккхаш, из де Ӏомавенна вар со. Дешара говзал йовзаш вар-кх? ХӀа, Ӏомавенна вар со. ТӀаккха цу хана заинтересовать даьккха укхазахьа вай Ингушете яа яр. Е техникум яр, е ПТУ яр, кхы хӀама яцар. ТӀаккха цига деша эттар. Нанас фу оалар, деша бакъахьа хетар укх профессех? Деша бакъахьа хетар. Нана, цу дас, нанас деша, иштта, ер мел болаш болх а ба, хьайбашца болх а ба, иштта ба, иштта ба, аьнна, цар привить даь, иштта вахар со цига. Мухьаммад, из лорий болх малагӀа сага, малагӀа лор волча сага хов, мел чоалхане а, кхерамзлена а, Даллагахьара, нахагахьара а бехк боацаш а, массайолча оагӀув лорае езаш хӀама дий из? Обязательно. ХӀанз фуд хьона, эггара керте хьона лаьрхӀа-лаьрхӀа, е хӀама, е моттиг иштта ма йитталахь аьнна дале, болх хьатӀаийце, дӀахо дӀахьолахь аьнна, фу дар хьона цу дукхагӀа аьннар? Цу нанас аьннар яхьа, нанас тха дас оалар сога: Мухьаммад, ахча тӀехьаваьле, наха сох ма валалахь, аьле. Хьай къахьегаш миска Ӏа хьадаьр, хьайбашца Ӏа даьр, иштта лаьттанца Ӏа даьр, хьайбашца Ӏа даьр мел болаш да хьона, дӀахо дар дезац хьона. Къахьегаш мара хӀама хургдац хьона. Тийшаш белха хӀама ма делахь. Иштта аьнна, иштта дӀаволавеннав-кх. Дас-нанас аьнна дош лорадаьд ала йиш я Мухьаммада. Наха гӀулакх дара сутара волаш, хьайбашта хьажа ца кховар кхераш, дий-бийса ца къувсаш хьавоагӀа из шийга кхайкача. ХӀанз малагӀа саг, малагӀа моттиге из балха вале а, кӀаьдвале чувода-кх из. Хьай чувахача тӀехьагӀа, кӀезига тахан сайна салоӀадда-кх аз аьнна, из телефона звук дӀайоаккх аз аьнна, е звук ют Ӏа, наха со эшаш хуле аьнна. Звук телефоне дӀайоахьа йиш яц. ХӀанз Ӏа любойчунга дӀахаьттача, тха начальствона тӀа 24 часа в сутки болх беш из телефон. Цкъа из номер заблокировать даь, юха из номер хьаэздайтад, сов дукха цу номера йолаш, цу телефона тӀа. Цхьа 20 шу да сога из телефон йола. Из сим-карта дола. Цу тӀара номераш дӀаяларх тераш ваха а ваха, Назране из даьд аз. ХӀана аьлча, укх юрта мел волчунга цу номер я. Цар мел яр сога а я. Цар телефон хьатӀаеш, даже вӀалла номер, из цу ший номер тӀа яьяц, по голосу тӀехьа болаш сона нах. Зал дукха общаться де. Хулий бийсан хьатӀатеха, геттара бийса ха яхаш хана? ВаллахӀи, биллахӀи, нийсденнад, ам ха яхача хана ма яхий, бийсан сахьат даьннача, шиъ даьлча, кхоъ даьлча, хӀана аьлча, Ӏасал деш болаш бола етт сабар дед мичад тхона Ӏуйралца. Тхо балха дахкалца, 9 сахьат даллалца. Ӏодаха, хочешь, не хочешь, болх бе безаш да тхо. ХӀана аьлча, хьайба да из, къа да цун. Хоададеш хул, цӀий Ӏоудалуш хул, дукха хӀамаш нийслу, дӀатега дезаш нийслу. Машен тӀатехе нийслу бежан, хьо ваха везаш. Ах бийса яхача хана, сатоссача хана, говр нийслу, дукха хӀама нийслу, берташ тийдаь нийслу, срочно дӀа зашивать де дезаш. Нийслу, уж моргаш нийслу, дукха хӀама нийслу тхо. Оаш хӀаьта оакхарий дукха ма дий укх моттиге? Оакхарий да, тӀаккха цу оакхараш уж хьайбаш теда тет, хӀана аьлча Дала иштта хьаоттадаьд из. Ераш иштта хила, ераш иштта хила, иштта хьаоттадаьд из, шоай рузкъа доаллар мара дуадац цар. Иштта болх ба-кх оаха. Со мо болх беш лораш кхы а ба, мужичи а ба, оалкам а ба, Нестеровские ба, дукха ба лораш, цу мо болх беш, уж а болх иштта къахьегаш. ХӀара сага ший вахарах дагадоха дукха хӀама да. Мухьмада хана йоахал дицлургдоацаш хӀама нийсденна хиннад. Из хьоадича а дог чӀоагӀаш хул из. Даггара Ӏоделхаш догӀа долаш. Иштта вола аьнна баьхкад нах. Посторонний саг вар хьавенар. Ну, наьха ши новкъостий гӀулакха. Давай аьнна. Ну, дӀатӀадохалдолаш дар машенаца. ТӀаккха цигара Ӏодаьнна гӀаш. Деррига тӀоададеш дӀатӀадахача. Аз ях, ай, могаш доацаш дарий ер, ях аз, Ӏа дӀалоалача хана. ЗӀамсаг могаш доацаш дарий ер. Ай, дера заметни хӀама дацар, ну, кӀезига-дукха иштта дар ер, йоах. Ай, хьаала мегац, ях аз. Ну, уже тхо дӀатӀакхачалахь, тхо хьатӀакхаьчача, уже последний вздох даьккха даьнна дар. Даьха деннача тайпара из дар. ТӀаккха цхьа хулий чура. Новкъостий цкъаза муамал йоаллаш ва со, гӀареш. ЧӀоагӀа гӀарера аз цига. Баьхьан лелла дӀайра. Из положени нийслу Ӏа яхача тайпара. ВаллахӀи, биллахӀи, новкъа ма да. ХӀана аьлча, дагахьа новкъа хул из. Хьайба дар дагахьа новкъа хул, саг иштта хьавоал цо, хӀана аьлча, саго ер да са аьле. Цо хьаалац. Сакхетам массанега хилац, къаьстта хьайбашца кӀаьда хилар мел деза да дийшача наха даим белгалдоахаш да. Мухьмад мо бола лораш вай мехка болча хана, наьха кошка хьайбаш леладар соцадац аьнна хет сона. Адамий хьашташ кхоачашде могашал а низ ма ешалба хьона, хьинаре, хьаьнала къахьегамхо.